So, hallo ihr Lieben, jetzt geht wieder eine neue Folge von Yesterday Origins. Wir waren ja bei der Villa von Victoria Baxter und ja, wir wurden dann in einem Buch fixiert, was wir auf dem Tisch gefunden haben, in den Umschlag. Wir haben es aufgemacht. Auf einmal wurden wir in einer Vision reingezogen. Und zwar sind wir dann in den Kloster der Santa Brigida. Brigida, keine Ahnung, was ich sagen muss. An der Stelle machen wir weiter und ich bin gespannt, wie es weitergeht. Es bleibt auf jeden Fall spannend. Viel Spaß. So, wir sind jetzt hier in dem Kloster. Die Mönche eilen hin und her zu ihren täglichen Verrichtungen. Alle außer dir. Giuseppe, Giuseppe, das Buch, Giuseppe. Warum? Zur Hölle mit der Arbeit. Du beschließt, dass du nicht aufgeben wirst, bis du die geheime Bibliothek finden und dir das Buch ansehen wirst. Sollte dich der Tod ereilen, während du es liest, so sei es. Gut. Ich würde sagen, wir schauen uns auch mal um. Du wirst erst wieder an einem Pult sitzen, wenn du Giuseppes Mörder gestellt hast. Das Buch in der geheimen Bibliothek. Salz unverzichtbar in den Wintermonaten, wenn die Scharniere an Türen und Fenster einfrieren, vor allem in diesem Teil der Abtei. Papier, das zweitbeliebteste Gut unter den Kopisten der Abtei. Novizen wie du haben keinen Zugang zum kostbarsten dieser geschätzten Besitztümer, Tinte. Ah, ein Zirkel. Okay. Vor 2 Nächten nach einem deiner wiederkehrenden Albträume bist du in das Skriptorium gegangen, nur um zu sehen, wie Giuseppe gerade von der Lampe wieder herunterkam. Shh, don't tell a soul. We'll have a good laugh tomorrow. I'm going to make Brother Botillo lose some weight. Das ist dir erst heute wieder eingefallen. Was ist denn das da auf Giuseppes Pult? Eine leere Garnspule? Nah, the other day, when Brother Botillo was sleeping and Hines was not in his study, I snuck in through this window. It's a bit risky and not an easy feat. But oh, the pleasure that comes from knowing that I could steal something from our superior if I so desired. Nur Toribio, Gines Lieblingskopist, darf die Bücher dort auf den Regalen anrühren. Schade. Ich habe, glaube ich, alles jetzt hier untersucht. Kann man mit dem irgendwie reden? Ups, wie war es doch gerade? Nah, the other day, it's a... Geht immer so schnell weg. Hätte Gines nur auf dich gehört, als du ihn batest, das Buch vor Giuseppe zu lesen. Bruder Torbeo, zufällig Handlanger im Skriptorium,
Freiwillig, observant und augenfällig ein Arschloch. Say, Toribio, about last night. Nothing happened last night. Nothing. Where's the library? I don't know. Come on, you often disappear with Brother Hines. I'm sure that's where he takes you. Of course. I'm the best copyist in the Abbey. And who else would he trust to copy the secret books? And? He always blindfolds me, just like last night. It's better that way. I won't have to resist the temptation of reading heretic texts. Genius. Do you think that Hines knew what was going to happen? You take that back. Father Hines is a saint, not a murderer. Hat Giuseppe nicht geholfen? When Giuseppe started to bleed, you did nothing to help him. It was the devil's doing. That was Satan's blood. It could have contaminated me. I helped him. Then get away from me. Geräusche in deiner Zelle. Later, upon returning to my cell, I thought I heard whipping in yours. That's not true. Do you remember that the abbot prohibited self-flagellation? Do you? Why? Why can't a pious man pay for his evil deeds? What evil deed did you perform last night? I thought nothing had happened. Go with God. Wie kann man den betrachten? Ja. Schauen wir uns mal an. Er ist nur wenige Jahre älter als du, doch der gütige Herr hat ihn mit einer Dressur der extremen Sorte gesegnet. Botello, die iberische Delikatesse, besteht aus Schweinegedärm, die mit allerlei Fleisch gefüllt und mit Bindfäden verschlossen werden. 5 Sekunden nachdem Giuseppe zum ersten Male von diesem Gericht gehört hatte, besaß Tobio auch schon einen neuen Spitznamen. Eine geflickte Stelle an einem praktisch neuen Habit. Wie hat er es zerrissen? Ach so. Ich dachte, er hat geile Schuhe an. Sie läutet, wenn Bruder Gines nach Tobio ruft, sein Lieblingsschüler. Klingt wie am jüngsten Tag. Das Seil kommt durch ein Loch in der Wand, das zu Gines Studienzimmer führt. Du könntest es von weitem werfen, um die Glocke läuten zu lassen und Tobio glauben zu lassen, Bruder Gines habe ihn gerufen. Aber was ist, wenn Tobi da steht und wenn sie auf ihn fällt? Er wüsste, dass du das warst und es würde Probleme mit sich bringen. Du könntest es von... Liegt aber was auf der Fensterbank noch. Moment. Das ist die Augenbinde, die du letzte Nacht auf dem Weg zur geheimen Bibliothek getragen hast. Ein seltsames Gefühl übermannt dich. Plötzlich hast du Angst, es zu berühren. Before you can control the unknown sense, you must first learn to see through the eyes of yesteryear, young disciple. Your mind stores every single detail of everything you've seen.
and say goodbye to today. Focus, breathe, then open them anew, and yesterday is here again. Ich muss mich konzentrieren, um mir jedes Detail einzuprägen. Irgendwas habe ich übersehen. Die Regel von Stadt Franziskus verlangt eine bestimmte Anzahl Knoten im Gürtel. Ein fehlender Knoten im Gürtel eines Oberobservanten, wie etwa Torbio, offenbart, dass es ihm noch etwas an etwas anderem mangelt: Intelligenz. Das sichtbare Zeichen deines ersten klerikalen Ranges, der Beginn deines Weges zum sazerdotalen Orden. Nach der Franziskusregel darf die Kapuze nicht so groß sein, dass sie das Antlitz verdeckt. Wenn du bei diesem frostigen Wetter nach draußen müsstest, wärst du dankbar, wenn es diese Regel nicht gäbe. Du wünschst, Gines hätte auf ihn gehört, als er ihn bat, das Buch von Giuseppe zu lesen. Oh. Er redet, liest und schreibt nicht, der perfekte Komplize und Vertrauensmann. Ein blindes Auge oder auch nicht. Giuseppe hat ihn mal von der Seite verspottet, weil er dachte, er könnte ihn nicht sehen. Ursus hat ihn an der Gurgel gepackt, in die Luft gehoben, gegrunzt und schließlich wieder losgelassen. Giuseppe Hals sah noch Monate nach wie der eines Gehängten aus. Oha. Ohne seinen Rosenkranz geht er nirgendwo hin. Du fragst dich, was er ihm wohl bedeutet. Justus hat nach dem Feuer die Sprache verloren, das ihm diese Narben zugefügt hat. Du fragst dich, haben Hals und Mund etwas mit der Fähigkeit zu tun, Laute von sich geben zu können? Wirst du Giuseppe jemals wiedersehen? Ja, in langsam verblassenen Erinnerungen wie dieser. Es war Bruder Diego, der zu ihm sagte, gebärde dich nur weiter wie ein Dämon, und die Inquisition wird noch dieses Muttermal untersuchen. Giuseppe selbst hat einmal gesagt, die Küsse eines Franziskaners eignen sich bestens, um etwas zu verbergen, das nicht entdeckt werden soll. Du fragst dich, was wohl in diesem mörderischen Buch zu lesen ist. Wonach sucht Gines an jenen Seiten? Gines Orduna, dein Lehrmeister und Tutor. Dunkle Ringe und in seinen Augen zeugen von seiner Liebe zum Lesen. Ob du in einigen Jahren wohl auch welche haben wirst? Die zarten, sauberen Hände von jemandem, der anderen die Drecksarbeit überlässt.
Dein bester und warum ich einziger Freund in Santa Brigida? Warum hat er überhaupt dieses Buch gelesen? Hab ich gar nicht geklickt. Wenn er schon im realen Leben oft bitter ist, mit Usus zu reden, wie soll das dann erst in der Erinnerung sein, nicht wahr, werter Usus? Achso, was war das? Einige eigenartige Mönche, ist es nicht seltsam, dass dir doch nie diese Buntglasfenster im Kloster aufgefallen sind? Und dennoch weißt du, dass du das Gebäude nie verlassen hast. Das habe ich alles, glaube ich, geguckt. Wenn du dich auf den hinteren Teil deiner Bibliothek konzentrierst, hörst du in der Ferne eine Melodie. Jorale, die gute Nachricht ist, dass du ja weißt, dass die Kapelle in der Nähe ist, weshalb du nicht überall wirst suchen müssen. Die schlechte Nachricht ist, dass der zu durchsuchende Bereich immer noch riesig ist. Noch zurück. Gut, gehen wir mal da raus. Gut, sind wir hier. May I come in, Father Hines? My door is always open to you, Brother Iago. Als ich ihm näherst, fällt dir etwas auf den... Hä? Was ist denn hier los jetzt? I don't understand why you always favor Brother Toribio. You are the better pupil, no doubt, but you'll be better off if you draw a little attention to yourself. On the other hand, commending Brother Toribio helps me win over those he sucks up to, the observants. It's a wheel. What do you think of Father Ezekiel? He stands up to the observants and understands the world through reason. So brave, and yet so naive. The only reason that governs this world is that of your father, the devil. I do prefer him over that gang of lunatics, no doubt. But I must proceed with caution and not show him too much esteem. By the way,
He should be showing me how that printing press of his works sometime soon. Remigio. Don't you think our abbot is a saint? Oh, no doubt. He has a view of the future, and would certainly embrace anything that Father Ezekiel and the like propose. But he knows that without the observance, he would lose his grip over the monastery. That's why he tries to please them. And he's not the only one. Observanten. I know you're not fond of Father Diego and the other observants. How could I be? Their insistence on returning to the rule of Saint Francis is ridiculous. Their idea of poverty makes me laugh. You need money to preserve the knowledge of books, and a full stomach to think with clarity. But you pretend to like them. I must. If not, they'd rally against me in my library. They'd find out what I'm hiding sooner or later, and they wouldn't like it. Ursus. What makes you so attached to Ursus? His gratitude, just as yours, bonds me to you. You saved Ursus's life as well? What had he done? Oh, I don't even remember. You've forgotten? When the Inquisition wants to execute someone, they don't need an excuse. Who cares? Okay. Sehr cool. Gestern Nacht. You said you would grant Giuseppe a Christian burial. Have you done so already? Ursus took care of it before the morning prayers. Don't worry about it. I'll pray for him. Don't waste your prayers. Keep them for you and for me, but send them to your father, Satan. Beg him to grant us the ability to read that book. So, die geheime Bibliothek. Where were we last night? It's best if you don't know. Why? You are my most prized possession. I don't want to lose you. Was wäre gewesen, wenn ich... What if I had read the book?
Would you have left me to die? Not in the slightest. I wanted you to see the power of the book, but you're not ready yet. Was wäre gewesen, wenn Toribio? What if Toribio had read the book? Toribio. That coward. Das sind so He schwere would never have Namen. even tried. I only took him to incriminate him. I was afraid he'd badmouth me to the observance. Now he won't dare. Y. The book has a Y on its cover. Y. What does it mean? I don't know, Brother Yago. My I name is don't Miguel. know. Yago is only the name you gave me after helping me escape the Inquisition. It starts with a Y. Don't jump to conclusions. Vergangenheit. Vater. Do you know anything about my father? Yes. He rebelled Yeah, against God Theo. and turned into Satan. He stayed in the shadows for centuries, but one day he will rise. I'm talking about my human father, the Duke of Fuentenegra. You don't have a human father. I don't follow. In order to avoid further problems with the Inquisition, the Duke confessed that you weren't his son. Years before, an old man who claimed to be a messenger of the King of Naples spent a night at your father's estate. The next morning, he had disappeared, leaving behind all of his belongings. His clothes were lying on the bed, covered in blood. And among the clothes and blood, they found a happy and healthy baby. You. The Duke, who hadn't managed to conceive an heir or bastard, kept quiet and gave you his family name. And no one ever heard from that old man again. It was all the devil's doing, no doubt. An act of your true father. Inquisition. You have denied it countless times, but what if the Inquisition is still looking for me? The plan worked perfectly, Iago. My name is Miguel. Your name is whatever I say it is. Miguel de Fuentenegra was devoured by a diabolical pig in that dungeon 3 years ago. That's what the Inquisition believes, and I can't think of a better story. Reise den Süden. Sometimes I dream of returning to Fuentenegra, and Don't be a fool. What if someone recognized you? As I've said before, I didn't give you a new life for you to throw it away in vain. Your place is here, at least until we decipher that book. Entfernung nach Fuentenegra. when you saved me, you were already master copyist of Santa Brigida. And Fuentenegra is more than 20 days away. How did you find out about me? One of my most grateful pupils is now a scribe of the Holy Office. He knows of my commitment to understanding ancient books, unknown languages, and lost knowledge. When the Inquisition set their sights on you, he contacted me. I left immediately and arrived just in time to save you. Zukunft. I feel like I'm wasting my time here in Santa Brigida. Your gift for languages is very useful, and it will be so even more in the future. Well, I've got my own ideas for the future. Speak. Literatur. I think I'm not cut out for the priesthood. I'd like to get married. You know, meet a woman and... And? Do you think I'm a virgin? I will give you, not one, but many women. When you reach the priesthood, I have planned for you. But let time take its course. What else do you have in mind? Handwerkskunst. I'd like to follow in Father Ezekiel's footsteps and do something with my hands. I like the forge, to see iron come to life, like Vulcan, the blacksmith deity.
Your talent lies not in your hands, but in your head. I will not let you put it to waste. Any other ideas? Literatur. You know how much I enjoy ancient mythology. Maybe I could focus on writing about it, like... The fact that I allow you to read certain books does not mean you can flaunt this knowledge. Anyone who speaks of pagan myths will automatically become a target of the Inquisition. Do you wish to go through that again? Or do you have any better ideas? Evangelisierung. Since I understand all languages, maybe I could be a missionary and evangelize the Americas. What part of I am Satan's son have you not yet understood? Any other ideas? Listen to me. You are the devil's son. There's nothing you can do about it. Make the most of the gift he's given you. But how? His is the book that killed Giuseppe. Perhaps, when you decipher it, we won't have to hide anymore. Then why don't you let me give it a shot? I must first test it on other subjects. I can't risk losing you. I could use a mirror to read the book's reflection, just like Perseus did to avoid turning into stone when looking at Medusa. Oh, nonsense. Mythology is nothing but myths, legends, and lies. But the power of the book is real. You've seen it. Väterliche Liebe. If the book is my father's work, why would he kill me? Because the book is not your father. Does it have eyes? Does it know who you are? Can we be sure it will recognize you? Can we know if it has a will of its own? Risiko. Well, I'm willing to take that risk. I would protect you with my own life. If you want to risk your own, you'll have to do it over my dead body. Gehen wir mal hier weiter durch. Good morning, Father Ezekiel. The day appreciates the epithet, but doesn't deserve it. What happened? Did you know that Queen Isabella is coming tomorrow to see my printing press in action? And in just 1 hour, I must perform a trial before Brother Hines, here, in this very workshop. No. Nobody ever informs us Razophors. Well, there will be no trial. Somebody stole all my letter E types. Huh? I won't call for him. He's always so busy, he won't even remember. Maybe you just misplaced the letters. I heard about a condition called lystexia that... I never make mistakes. The letter thief, in all his clumsiness, tore his habit on one of the pins of the printing press. Verbliebene E. You said they stole all letters except one, right? Yes, one was stuck in the mold and I haven't had the time to pull it out. Here, in case it helps you find the rest. Geheime Bibliothek. Obwohl Ezequiel dein Freund ist, möchtest du Bruder Gines lieber nicht hintergehen und verraten, wo du letzte Nacht warst. Did you know that sometimes I have the strangest dreams? In fact, I dreamt that I was in a secret library within the monastery. Do you have any idea where that kind of library would be if it were real? No. Although if I had more information, we could deduce its hypothetical location. Who knows? Sometimes the Lord uses dreams to remind us of things we don't know we know. Der Dieb. Do you have any idea who the thief could be? I only know it's not me. The rest could all be guilty. Father Abt. I suppose Father Remigio is above all suspicion. It's not easy for our prior. Caught between those radical observants and the knowledge that progress is good for the community. If it was him, rough times await us all.
Toribio? What if Toribio did it? Could be. That radical observant disapproves of everything I do, although he is a coward. Would he dare to do something like that? Bruder Jeremy? I don't think it's him, but could it be Father Hines? I doubt it. He supported me all along, although the printing press would put an end to his privileges as master copyist. So who knows? Giuseppe? What about Giuseppe? He's the Abbey's Giuseppe. greatest prankster, no doubt. And he's been missing all morning. I'm sure he's up to no good. Du bleibst ganz still und dann wird dir klar, dass die Lettern zu Giuseppe, sie den gestohlen haben sollte, nur sehr schwer wiederzufinden sein werden. Ursus? What if this is lay brother Ursus's doing? He would only do such a thing following Brother Gines's instructions. Poor Ursus. It's as if someone had removed his free will. What if I did it? Okay. Act like you're confessing. Father Ezekiel, I confess. I stole all your letters. Brother Iago, you're as bad at acting as you are noble in spirit. Bruder Diego? Father Diego can't stand you. Another fanatic. But his excessive Die observance üblichen of the rule of Verdächtigen. St. Francis has kept him far from the baths since last spring. My workshop would still reek of his nauseating stench. Druckerpresse. Typen. What exactly are those types you say were stolen? They're small metal letters that I place in line. When pressed against the paper, they print the ink. Alternativen. You could try writing without the letter E. I could write an entire book. Oh, yeah? Please start. Thank God Almighty for visitors arriving on this day at the Holy Catholic Sanctum that is Santa Brigida. Ha! You said the. König Isabella. How did you get Her Majesty to visit the Abbey? Ever since my friend Johannes invented it, the printing press has enchanted nobles and commoners alike, and the Queen is no exception. Being aware of this fact, and after receiving approval from our abbot, I sent her a missive stating that Santa Brigida housed the first printing press in Spain. Now I wish I'd never had the nerve. Bruder Gines. Why do you want to test it with Father Hines? As master copyist, he must approve quality of all printed materials. But that won't happen now. The meeting is in less than an hour, and I don't have letters E. I won't call for him. He's always so busy, he won't even remember. Vorher? How did you get a printing press? The inventor, my friend Johannes, sent it to me. I worked with him during my European travels years ago. He was going to send it to Segovia, but I convinced him by saying I would make the most of it, that I would show it to important people, which won't happen tomorrow if the Queen arrives and I print Isabella and Ferdinand, monarchs of Spain. Eine Frage des Glaubens. Observanten. Do you oppose those who practice a strict observance of the rule of St. Francis? Not at all. They are the ones who oppose common sense, which is the tool our good Lord gave man to aid in his survival. Diego, Toribio, and all of those loonies want to take us back into the Dark Ages. We're in the 15th century, for crying out loud. Wissenschaft. You are a man of science. Isn't that somehow at odds with faith? Science is the study of divine creation. How could it be at odds with faith? What is at odds with almost everything
is human understanding that never manages to grasp the meaning of our good Lord or his creation. That's what science is for, to enlighten our understanding and bring us closer to God. Bruder Chines. Is Father Hines closer to you Hines. or to the observance? It's hard to say. On the one hand, he helps me with my research. On the other, he praises useless fanatics like Toribio. But Father Hines is an intelligent man. I'm sure he knows what he's doing. Aber das sah schon nicht. Aber nicht schlecht, ne? So, wir machen gleich weiter. Ich gucke gerade nur was ganz kurz. Wird gleich nochmal kurz laut. Okay, dann schauen wir mal. Wir haben jetzt mit ihm geredet. Was gibt's hier Gutes? Ups. A beauty, isn't she? To think that a few miserable letters are going to make her look bad in front of the Queen. A metal plate, previously inked after hitting it with leather Oh, balls. ich dachte, das wäre so. Wenn du den Hebel ziehst, senkt sich der mittlere Teil hinab. Das Blatt Papier ist zwischen den Lettern und der Tinte eingeklemmt, wodurch der Druck entsteht. That's where the types or letters go. Und dann wird es zugeklappt. Gut. Bruder Ezekiels Werkbank. Vor allem Werkzeuge auf der Werkzeug entscheidest du dich für einen Beidel. Was war das jetzt für Deutsch? Nein. Aber wir können ja mal erkunden. Seine Augen sprühen vor Entschlossenheit, während seine Brille und die dunklen Augenränder von langen Nächten voller Arbeit zeugen. Ein Moment mal, warum trägt er denn nicht seine Brille? Du hast ihn noch nie ohne seinen Werkzeuggürtel gesehen.
Er trägt ihn selbst zur Messe oder dem Offizium. Ein Skandal für die orthodoxeren Mönche. In seinen eigenen Worten: Ich zeige mich dem Herrn, wie ich bin. Als Mann, der in eine Werkstatt gehört. Als Handwerker, der auf ewig in seinen Diensten steht. Überall so mit. Wir haben diese Kutte an, ne? Auch wenn die Franzis-Regel das verbieten sollte, so ist Bruder Ezequiel der Einzige, der im Winter Socken trägt. Er sagt, er habe damit einen Besuch in den kalten teutonischen Landen angefangen. Ja, ist doch so kalt. Macht das schon richtig. Du durchsuchst die diversen Utensilien. Und du beschließt dir, das lange Seil zu borgen. Jetzt, keine Ahnung, für was wir alles brauchen. Ein vortrefflicher Metallpolierer, gütiger Himmel. Ein kalter Luftzug kommt von dem Fenster. Seltsam, dass Ezequiel sich keine Lösung hat einfallen lassen. Du fragst dich, was das für eine Röhre ist. That is a periscope, invented by my friend Johannes and yours truly. Inside, there are two mirrors that, placed at 45-degree angles, allow the user to see without being seen. Unfortunately, one of the mirrors broke several days ago, and I haven't had the time to replace it. Please, take it. And if you manage to fix it, all the better. Oh je. Tinte, Federkiel und Bruder Ezequiels Aufzeichnungen. Don't touch any of that. I beg you. If I can't use the printing Die haben nur press, geguckt. I'll have to use some archaic form of writing. Ja. Kann ich denn da rausklettern? Warte mal, da ist eine Leiter. Kann ich die nicht benutzen? Ich kletter doch gerade da hoch.
Hm. Ja, da war doch noch. Don't you dare bring that down, Brother Yago. When I see it, I get the urge to draw. And I've got tons of more important things to do. Du kannst es gewiss brauchen, um die Figur nach unten zu befördern, doch ich will sie dort oben behalten. Du könntest gewiss brauchen, um die Figur nach unten. Warum nimmt er nicht diese Leiter? Wie soll es dann ans Fenster kommen? Du erzählst gerade alles, was du über die Buntgläserfenster in der Geheimbibliothek weißt. Denkt einen Moment nach und streicht sich durch den Bart. Er murmelt mehrere Theorien vor sich hin, kann sich aber auf keinen Ort festlegen. Er braucht noch einen Hinweis. Moment mal, dieses Fenster. Du könntest Choräle hören. Schaut sich in seinen Lageplan an, findet die Stelle. If I'm not mistaken, it must be in the east wing of the abbey. The door has to be... that's strange. It should be where Paolo de San Leocadio's painting is. Recht, hier gibt es keine Tür, oder doch? Eines der vielen Taufbecken, das Santa Brigida vom Kanzler von Kastilien bekommen hat. Das Wappen von Don Pedro López de Ayala, Großkanzler von Kastilien und Wohltäter von Santa Brigida. Unter den dicken Schicht Eis ist eine kleine Schmuckplakette, vielleicht aus Silber. Du beeilst das Eis mit dem Beitel, doch es ist einfach zu dick. Dein Versuch, Eis mit dem Kompass zu durchbohren, scheitert. Zudem hast du die Spitze des Kompasses verbogen, so dass du sie am Rande des Beckens wieder gerade biegen musst. Du gibst etwas Meersalz auf das Eis und nach 10 Warten. Jetzt nehmen wir das. Mit dem Beigel gelingt es dir, die Plakette aufzulösen. You know why I'm in a monastery? I sanded down the handle of a torch holder at my father's house and split the wood in two, but used more
molasses to hold it together. When one of Father's concubines put a torch in it, the torch holder broke, and the torch fell onto her. She survived, but never again did Father wish to lie with her. Die Ketten, wie alle Ketten, Ketten, auf die du dich konzentrieren kannst. Erinner dich an deinen Kurzaufenthalt bei der Inquisition. Du bindest das Seil um die Kette, um dein ganzen Gewicht daran zu ziehen, doch vergeblich. Das Tor zur Hölle, gemalt von Paolo da San Leogadio. Sieht wie die Fänge eines gigantischen Leviathans aus. Du erinnerst dich an einen deiner liebsten Verse aus Dantes Inferno, den du erst kürzlich gelesen hast. Lasst die ihr eintretet alle Hoffnung fahren. Nur eine kleine Metallplakette. Da können wir doch das einsetzen, oder? Moment. Du steckst das scharfe Ende des Kompass zwischen die Plakette und das Gemälde und setze die Münze ein. Du versuchst die Spitze des Beitels zwischen die Plakette und den Rahmen zu bekommen, doch das Werkzeug ist zu dick. Obwohl er deine bisherigen Erfahrungen sagen, dass dieser Kompass Schlüssellöcher aus dem Nichts erscheinen lassen kann, willst du es bei deinem bewenden lassen? Entgegen der Logik normaler Türen ist das Schlüsselloch am Rahmen. Okay, die können nichts hier machen. Wir müssen die Kammer des Genies. Kammer des Genies. Es ist oben weit oben, dass andere dich bei der Arbeit nicht ausspionieren können. Kammer des Genies. Erprobung der Druckerpresse. Regarding Ezekiel's printing press trial? Einen Moment lang überlegst du, ob du Gines anlügen oder ihm sagen sollst, Ezekiel wollte ihm zeigen, wie die Druckerpresse funktioniert. Doch solltest du das tun, wird Gines von deiner Lüge erzürnt zurückkehren und womöglich noch bevor du den Schlüssel zur geheimen Bibliothek an dich nehmen kannst. Yes. Oh, nothing. I'm just nervous, that's all. I hope it works.
I really couldn't care less, to be honest. The books I'm interested in will never be printed, although it does indeed spark my curiosity. Jetzt nochmal Giuseppe. Hm. Das ist nicht der richtige Winkel, um so etwas aus dem Fenster zu werfen und Turbio zu treffen. Gehen wir mal dahin. Ist das Giuseppe? Brille? I think it's the first time I see you working without your specs. That's my fault. When I saw that the letters E were missing, I searched the entire workshop. I was so nervous that I accidentally tossed them out the window. Ah, jetzt mit Fenster. Lage der Bibliothek. Are you sure the library I dreamt of could only be where the Divine Paolo painting hangs? You can only be sure of two things. Our good Lord is foolproof, and he created me in his own image and likeness. All other creations are capable of erring. Ich will ganz kurz mal zu der geheimen Bibliothek nochmal hin. Weil, wie kamen wir nochmal denn? Ich glaube, mit diesem Band, ne? Da müsste ich nochmal kurz zurück. Weil ich muss Giuseppe ansprechen. Moment. Und wer war nochmal Giuseppe? Ist der Giuseppe? Oder ist er Giuseppe? Manchmal würdest du gerne zu dir selbst sagen. Nein. Wer ist Giuseppe? Why did you have to die? Who knows? Those Greek gods you love used to claim the beautiful first. And I don't mean to brag, but between you, Botillo, and me, there's just no comparison. I will never forget you, brother. Botillo sure won't forget me, at least not until you find out why Father Hines calls him so much. Why did you have to die? Who knows? Those Greek gods you love used to claim the beautiful first. And I don't mean to brag, but between you, Botillo, and me, there's just no comparison. Begräbnis. Did Hines give you a proper Christian burial as promised? I think you know the answer better than I do. Whether you're ready to admit it is another story. Okay. Wir gehen dann zur Werkstatt wieder zurück. Aber wir gucken aber erstmal, ob wir die Brille kriegen von ihm. Nein! Hä? Wo war die Werkstatt? War die jetzt hier oder was? Okay. Du steckst den Kopf hinaus und schaust nach unten. Ja, du kannst die Brille sehen. Die können wir doch mit dem Seil. Du bindest dir das Seil um die Taille und we have the Brille. So, mein Lieber, wir haben deine Brille.
Bruder hat gesagt, du kannst alles in seinem Besitz dazu verwenden, die gestohlenen Lettern wieder zu beschaffen. Also ist es dir nicht die Zeit, um ihm seine Sachen zurückzugeben. Schleifstein. Silberplakette. Ist die hier? Wie bin ich da hingegangen beim Säuleneingang? Ah, hier. Gut, probieren wir mal. Warum kann ich es immer noch nicht einsetzen? Hä? Du untersuchst den Rahmen vorsichtig nach einer geheimen Botschaft. Falls eine dort ist, dann muss sie gut sein. Warum geht es nicht da rein? Ach so, ich soll doch nicht. Tolle Idee, wenn das Periskop funktionieren würde. Er würde dir nichts bringen, das aus dem Fenster zu werfen. Es würde dir nichts bringen, das aus dem Fenster zu werfen. Hä? Wie sollen wir denn dann beobachten? Wie kann man das kombinieren? Ah, warte mal. Du kannst es ja groß machen, so. Du setzt die kleine Plakette anstelle des Spiegels ein und das Periskop ist wieder ganz oder was? Es ist soweit. Oben ist andere dich bei der Arbeit nicht ausspielen können. Dann machen wir das hier. Perfekt, du kannst Toribio von hier aus nachspionieren. Doch wie bringst du ihn dazu, dir zu zeigen, wo er die gestohlenen... Keine Ahnung. Was? Nah, the other day, it's a bit... Hätte Gines nur auf dich gehört, als du ihn batest, das Buch von Giuseppe zu lesen. Reden. Gestohlene Lettern. Did you hear? Somebody stole several letters from Brother Ezekiel's print shop. No, I didn't know. But he had it coming. The printing press is a diabolical contraption. I'm sure this is the work of an angel sent by the Lord himself to return piety to the Abbey before the Queen's visit. Erklärung. What do you think happened exactly? Didn't I tell you already? It was the devil's doing. He has possessed that book. I thought the devil specialized in possessing people. Are you really that naive? He can possess the very air you breathe. I heard that about 2 years ago, in a village far away,
devil possessed a hog so that it would devour the son of a noble. That's amazing. Tor zur Hölle. I've seen you staring at the painting of the gates of hell a few times. Do you like it? No, it terrifies me. Every time I sin, I go to it and repeat to myself, "You will burn in hell, Toribio. You deserve eternal punishment, you corrupt, perverted pig. Burn, Toribio, burn!" Durch Schmeichelei ablenken. Beledigen. Me? I'm interested in the same thing you are. Each time you sin, I say, "You will burn in hell, you corrupt, perverted pig. Burn, Botillo, burn." Giuseppe's demon lives in you. Say one more atrocity and I'll tell the abbot. I've seen you staring at the painting of the... No, you will burn, Toribio. Dann durch Schmeichelei ablenken. No, I just admire your taste in art. If Turbio likes it, it must be good, I tell myself. Oh, yes, true. Arbeit. What are you copying? A text lacking in righteousness. Hortensius by Cicero. Uff. Und lassen wir uns zurück. Wir können später noch reden. Gehen erstmal hier zum Schreibtisch. Er wird doch nie wieder sitzen. Er wird nie mehr Reiskörner oder Kiesel nach dir werfen oder dich anspucken. Verdammtes Buch. Mit Hilfe der Brille suchst du das Pult nach irgendetwas ab, ohne genau zu wissen, was. Denn wonach suchst du eigentlich, Bruder Jago? Nach was suchen wir denn? Thema Faden. Wirklich ein Faden. Hm.
Warte mal. Du nimmst einfach. Kann man das Teil? Thema Farben. Shh, don't tell us. Ah, okay. Wo kriege ich dann Faden her? Wo ist denn dieser Giuseppe? Wer ist Giuseppe? Ja, vielleicht. Wenn ich jetzt einen Faden. Moment. Aber der macht ja nicht diese Brille. Shh, don't tell a soul. We'll
man auch. Shh, don't tell us. Hm. Hm. Na toll. Hm. Ich komme nicht weiter. Wo finde ich denn jetzt so ein Garn? Hm. So jetzt. Don't touch any of... Ja, super. Du könntest gewiss... Aber macht da ja nicht. Ich kann mit dem reden. Das ist doof jetzt. Warum komme ich mal weiter? Sitzt du? Finde ich jetzt einen Faden? Keine Antwort. Ich habe jetzt soweit alles hier gemacht, aber irgendwie... Albträume bis zum genug, um die 10 bitte gerade von der Lampe wieder herunterkam. Shh, don't tell a soul. We'll have a good laugh tomorrow. I'm going to make Brother Bei Wien war ein Riss gewesen. Bei wem war die Tasche kaputt? Wer hat die kaputte Schürze? Ich glaube eher.
nicht. Jemand hatte so eine kaputte Kutte gehabt. Komisch. Hm. Komisch, echt. Ich habe langsam keine Idee mehr. Ich habe die Brille. Sie eine Diebüber versucht das Problem des Besuch der König anzuschwärzen. Doribio, der Dieb. Du überlegst dir zweimal, ob du etwas sagen solltest. Wenn du Bruder alles erzählst, was du herausgefunden hast, wird Tobias wissen, dass du ihn verraten hast und er wird dir das Leben zur Hölle machen. Du sollst die Lettern besser alleine finden. Wie soll ich denn die Letter finden? That's where the types or letters. Sieht nicht so aus, als hätte vor irgendetwas zu drucken, zumindest nicht, bis er seine Letter nicht wiedergefunden hat. Arbeit. What are you copying? A text lacking in righteousness. Hortensius by Cicero. Nicht rechtschaffen. If the book is everything you say it is, why are you copying it? Because that cursed Father Ezekiel is contaminating the soul of our dear abbot. He manipulates it with his science and his art to lead him off the righteous path. I wouldn't rule out the use of magic either. Widersprechen. But was it not the very same book that led St. Augustine of Hippo to embrace faith? What's that? Oh, yes, but God can write straight on crooked lines. That does not prove that the book is not impure. Furthermore, St. Augustine was a sinner before he was a saint. Grant me chastity and continence, but not yet. Pervert. Bruder Botelio. You must be thrilled now that Giuseppe is dead. No one will ever call you Botillo again. Shh! Remember, we know nothing. What was that, Brother Botillo? I can't hear you. You're acting just like him. I expected... You must be thrilled. Shh! Besänftigen. Calm down. I'm not going to tell anyone. But the devil can hide anywhere. Only God knows who is watching us and where from.
Jeder Dieb hat etwas zu verbergen, weshalb es eine gute Idee zu sein scheint, ihm vor alle aus dem Periskop auszuspionieren. Doch woher willst du wissen, was er macht, wenn du gehst? Könntest du ihn vielleicht auf irgendeine Art oder Weise manipulieren? Nein. Was soll ich denn mit manipulieren? Ich habe hier gar nichts. Du könntest es quasi als Haken benutzen, um die Glocke zu läuten, doch Tobias wird dich sehen. Ist nicht so einfach. Nein, stopp! Manu! Also Controller und Point-and-Click-Spiel, das ist schon ein bisschen was anderes. A metal plate. Aber wie können wir das jetzt beweisen? Doch, es wäre doch besser, wenn du ihn dazu bringen könntest, dir zu zeigen, wo er die gestohlene Letter versteckt hat. Warum? Warum stöhnst du mal auf? Von der Halle aus. Moment. Welche Halle? Das ist schon mal die hier. Schon mal nicht. Warte mal. Stopp.
kann ich denn drauf ansprechen? Nö. Na super. Ich weiß nicht, was zu tun ist. Der ist ein bisschen mit dem Gemeinwerfer bestreut. Der königlich geboren in Burgos, König von Kastilien in Kirchen, fand etwas mehr als christliche Pietät. Es ist so weit oben. Es ist ein Riesenpaar. Luften zuzusehen, während du selbst vollends, doch es wäre doch besser, wenn du ihn dazu bringen könntest, dir zu zeigen, wo er die gestohlenen Lettern versteckt hättest. Aber er sagt doch nichts. Hm.
schauen, was ich machen muss. Jetzt habe ich doch den Letter. Die einzige Letter E wird problemlos nicht lösen. Ich lese mal kurz nach, weil sonst dauert das. Auch da wendest du die Brille an, was? Kann man da mit der Brille? Du könntest ihm sagen, geben oder sogar unter seinem Pulver lassen. Doch dieses letzte Exemplar der Ehe, warum solltest du etwas tun wollen? Wegen Dieb? Was geschieht, wenn er nicht mal einen Teil seiner Beute irgendwo entdeckt, wo sie wieder kriegen kann? Oder? Boah, sind klein. You dropped something, Brother Toribio. Ich hab's, glaube ich, jetzt. Ach, Gott sei Dank. Ich dachte schon, ich kann gar nicht mehr weiter. Komm schon, Botillo. Wo hast du deine Beute versteckt? Ah, jetzt macht er die Spionage. Endlich. Ach, habe ich es doch noch gefunden. Gott sei Dank. Jetzt kann er eigentlich die Brille anwenden, oder? Mit Hilfe der Brille suchst du das Pult nach irgendwas ab, ohne genau zu wissen, was dann... Noch nix. Ne, das auch nicht. Kann ich mit dem reden?
Auch nicht. Was mache ich jetzt? Muss ich noch spionieren, oder? Ach, wenn ich den betrachte, hm, ich habe immer noch nicht diesen Faden. Oh ja. I feel like neither Giuseppe nor I have been just with you. For that, I knew you would come. Dead dogs don't. I respect you, in spite of it all. It's not easy to observe the rule of St. Francis these days. And why don't you observe it as well? Science, logic, and history bid me otherwise. You disgust me. You're a clueless, tattletale, brown nose who doesn't understand what he copies. And it's not just the books. It's the rule of St. Francis and all of that meaningless nonsense you observants constantly repeat. I'd rather be a brown nose than end up covered in shit, Brother Yago. And that's exactly how you'll end up. You knew that Giuseppe would die upon reading the book, didn't you? All I had were suspicions, the same as you. Immer Faden, aber ich krieg ja den Faden irgendwie nicht.
Ja, das letzte E habe ich ja rausgekratzt. Alles mit dem geredet. Ah. Ich habe noch nicht geguckt. That's where you put the paper you want to print on. It folds the sheet and moves it forward. That's where the types. Don't touch any of. Ist echt doof jetzt. Wenn auch noch mal was tun muss. Welches eine? You know why I'm in a monastery? I sanded down the hand. When one of Father's concubines put a torch in it, the torch holder, she survived. But never again did Father wish to lie with her.
weiß nicht, mit dem man mal reden kann. Nah, the other, it's a bit. Shh, don't tell. Krieg ja einfach nicht einen Faden. Wie kann ich das mit dieser Glocke machen? Did you hear? Somebody stole several. No, I didn't. I'm sure. About last. Nothing happened. Ich hab alles I've seen you No, geantwortet. you will burn. Later. That's not. Do you remember? Why? What? Go with.
Ich habe irgendwas übersehen, hundertprozentig, ey. Eigentlich von Schlüsseln. Keine Ahnung. Hm. An der Bibliothek. Ja, aber das Problem ist, wie komme ich da hin? Oh, wie lange schon an diese Mission so zählt. Ach Gott. You said you appreciate me for my talent with languages. What will happen the day I'm no longer useful? Have you ever seen me do someone harm? Don't fret. Although you are the devil's son, how could you ever cease to be useful? When the Inquisition captured me, you found the dead body of my friend Alonzo, whose recently deceased corpse could pass as my own. Isn't that too much of a coincidence? I believe you have reached your own conclusion. But remember what I always tell you. Chance does not exist. It is Satan's hand, and sometimes it uses our own to achieve its goals.
gar nichts, was ich hier mit dem besprechen soll. Aber das sagt ja nicht, dass er lieb ist. Bin hier drin. Hm. Nah, the other day, when Brother Botia was sleeping and Hines was not in his study, I snuck in through this window. It's a bit risky and not an easy Nah, the other day, when Brother Botia was sleeping, it's a bit... Shh, don't tell a soul. We'll have a good laugh tomorrow. I'm going to make Brother Botia...
Ich habe keine Ahnung. Das funktioniert ja hier auch nichts. Das ist auch nur so kurz. I gave that spool to Brother Giuseppe. A very fine, almost invisible yet resistant thread. It must have had about 10 meters left when I gave it to him, but it seems he used it up. Jetzt. Oh Mann, wie lange brauche ich dafür? Das hätte ich jetzt nicht gedacht, dass ich ihm das Teil geben muss. Eieieiei. Jetzt sind wir ein bisschen weitergekommen, Gott sei Dank. Dieses Kapitel geht auch jetzt ein bisschen länger. Jetzt kann ich mich an seinem Tisch hier machen. Warte mal, erstmal die Brille. Und dieses Fadending. Du weißt genau, wonach du suchen musst und mit den idealen Hilfsmitteln. Oh, endlich. Ich weiß nicht, wie lange jetzt dafür gebraucht haben, aber auf jeden Fall lange. Findest am Ende des unsichtbaren Faden, der von der Decke hängt und fast das Holz berührt. Mit Hilfe der Brille suchst du das Pult nach irgendwas ab. Was? Immer noch nicht. Ah, sanft ziehst du dann den Faden und... Ah, okay, jetzt klingelt er. Jetzt können wir gucken. Wir machen Spionage. Aha, aha, aha. Mal gucken, ob ich jetzt mit dem endlich mal reden kann. Warte. Als sie die Lettern sieht, umarmt dich Bruder Ezekiel, hüpft vor Aufregung und lobpreist deinen Herrn und Gutenberg, als du ihm sagst, wer sie hatte. That bastard! Der Call Father Hines immediately and have Botillo come as well. I won't denounce him. The look on his face will be a greater prize. Nachdem du Bruder Chines unterrichtet hast, tust du das auch mit Botillo, der mit einem Lächeln geht und sich der Hoffnung hingibt. Gleich Zeuge von... keine Ahnung. Oh.
Das Fenster von Jes Studienzimmer, kein Ines ist Sicht und die Schlüssel zur Bibliothek liegen in einer Schublade. Wir nehmen ein Seil. Wenn du abrutschst oder stolperst, kannst du dein Gehirn von den Felsen da unten kratzen. Oh. Hm. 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 Nee, leider habe ich jetzt nichts, was ich befestigen kann. Doch da oben. Pinienholz aus Quintana, ein Dorf aus der Umgebung, das die königliche Stellmacher von Burgessier gebracht haben. Da können wir das Seil vielleicht festmachen. Du kannst Peitsche um den Balken wickeln und dich zum Fenster von Jenes schwingen. Doch sie ist zu kurz und du glaubst auch nicht, dass der Griff das aushalten würde. Habe ich gar nichts. Du hast es gewusst. Torbio geißelt sich noch immer entgegen des Befehls des Abtes. Wie willst du die Lettern aus den Büchern holen, ohne dass Torbio dich bemerkt? Durch die Bücher Contents. Ich probiere es jetzt nochmal. Du könntest zusammen den Balken wickeln und dich zum Fenster von das. Ja, du solltest es auch nicht so nehmen. Du könntest das hier mit dem hier. Und so erfand Bruder Jakob und Santa Brigida Dance die Riesenpeitsche. Kann ja hier nicht der einzige Erfinder sein. Okay. Jetzt dürfte es eigentlich gehen, oder? Du bekreuzt dich, betest zum Herrn, dass er dich nicht fallen lassen möge und... Ah ja. Ja, komm. Hui. Jawoll. Aha, der Schlüssel. Aber schnell, lass dich entdecken. Wir haben den Schlüssel, jawohl. Haben wir denn eigentlich... Oh. Hallo? Cheers muss irgendwas ahnen. Warum sollte er uns sonst Use sofort vor der Tür zu seinem Studienzimmer
postieren, sobald er fortgeht. Hello, Ursus. Zugang bitten. I forgot my scapulary in Father Hines' study. Can I come in to get it? Hello, Ursus. I forgot my Was? Hello, Ursus. Father Hines wants to see you. Hello, Ursus. You've got tomato sauce from lunch on your face. Whoops. No. Hello, Ursus. You know, sometimes I feel isolated just like you. I think in non-existent languages. Not even I understand myself. Okay. Also, ich kann nicht. Lässt sie. Kümmere dich um deine eigenen Angelegenheiten. Jetzt können wir endlich den Schlüssel reinmachen. Et voilà. Schlüssel ist drin und da ist Opening rein spaziert. Du bist schon so weit gekommen, aber vielleicht solltest du nun aufhören und dein Leben genießen. Lass los, Mann, das ist nichts wert. Das ist nicht wert. Im Ernst, an deiner Stelle würde ich aufhören, bevor... Ha! What did I tell you? Brother Yago, this room is forbidden. How did you find it? It was pure chance. Only you have the key. Care to explain? The boy has done the right thing, Remigio. He seeks wisdom, like we all do. Knowledge is power. Power to transcend. Power to be... Oh, God. What's happening? I can't stop reading. Oh, God. I can't see. I'm blind. Where is your justice, my lord? I'm sorry. Shut up. Your recklessness has separated us from the book. Father Remigio has called the Vatican Courier so that the book is taken to the Holy See. Before... Yes! Before they take it away, we must find it and steal it. Before you came, I read part of the book, and I understood it. It's about... You won't believe this. A transmutational ritual that turns men into something different. Immortal beings. Look, this odd coin is the key. I knew I wasn't wrong about you. Get ready. We leave at dawn. What? Follow me, son of Satan. Together, we shall defeat death. Oha, wer ist das? Okay. Congratulations, Mr. Yesterday. The state of the Neo is enviable. Thank you. How much are you asking for it? Genau, was Boris gesagt hat. 600,000 euros.
It's true you act just like a Parisian. I'd love to say yes right now, but I never decide on the spot. Antiques require time. Let's do this. I have your card. I'll call you. Tomorrow I leave on a trip, so it may take me a couple of days to get back to you. Shit. Now leave me. You've made me lose too much time already. Amanda Royce. Start now. It's done. I'm sorry, Vulcan. My good Vulcan. Okay, wer ist dieser Mann? Okkultes Wissen. Apropos. Please, Pauline, So. be sensible. Sensible? It's you who's always changing their mind for no reason. 2 hours ago, we needed that sale to save the shop, and now you leave everything for a fucking book. It's not the book. Don't you get that? No, John, I don't understand. Tell me. Why suddenly are the Neo and Baxter no longer important? Baxter says it'll take her a few days to give us an answer. I'll be back before that. What if Baxter comes back before you and she contacts me? If I'm late, you'll have to take care of her yourself. I can't be everywhere. I'm sorry. Well, if I can't convince you, I can only support you. Keep me up to date, will you? You can count on that. Okay, now hurry up. Don't miss the plane. Oh, and take this. Baxter gave it to me. It's supposed to be your card. Okay. Oh. What if I offer you 200? I told you I can't. 300. It's just a tiny change of seat. I'm sorry, but 400. I'm terribly alone, and he'll be more comfortable here. please, don't insist. 500? My last offer. I'll see what I can do. Thanks, honey. And please, bring me 2 margaritas to celebrate, will you? Oha. Here, sir. You can sit beside the lady. Thanks for your kindness, and sorry for the inconvenience. Hi. Hi. I'm sorry, but there's been a problem with my seat's oxygen mask. No problem. It's my pleasure. I hate flying, and I asked for 2 drinks to put me to sleep as quickly as possible. But since I have you as company, maybe I don't need these. Here's to coming back home. Hey, have you been away for long? It's been 3 years since I last visited New York. Oh dear, don't tell me you're another casualty. Casualty? The victim of a French girl. I don't know how they do it, but whenever they see a handsome American, au revoir, New York. Bonjour, Paris. Yes, sort of. Oh, maybe I shouldn't have brought that up. Did you two have an argument? I'm sorry, I shouldn't have asked. Oh no, don't worry. Maybe it'll be good for me to talk about it. Who's to blame? It's nobody's fault. Or both. We argued over the same old shit. Money. I get anxious. And she got nervous too. Eventually, she calmed down. And everything's okay now, I think. Sort of. Oh, I'm so sorry. How funny that we should meet here now. My story is very similar. The only difference is that there's no way I can save it anymore. Do you know what you'll do when you see her again? I should tell her I'm sorry. Sometimes I just don't listen to anybody. She says I'm a busybody. That's why I'm no good at restoring antiques. Maybe you're right.
let time take its course. Hey, in the meantime, the important thing is what you'll do in New York. I have an idea. So, wir machen hier beim nächsten Mal weiter. War auf jeden Fall sehr, sehr cool gewesen. Und wir sehen uns beim nächsten Mal mit Yesterday Urgents. Tschüss.